pakasaritaan ti Pilipinas ta ipaay idi 2018 kani Maria Wangod Ugay ti pamadayaw adangal ng Haraya Award for Intangible Cultural Heritage babaan iti National Commission for Culture in the Arts kas panang bigbig iti tradisyonal a panagtatuna iti naunday a panawen. Ada parang ni Angel Kim Pengosro. Naminsan manen ana i-record tinapateg a kanito iti pakasaritaan ti arte ken kultura iti Pilipinas, kalpasan a binigbig ti National Commission for Culture and the Arts ni Maria Wangod Ugay iti 2018, kas dangal ng Haraya Award for Intangible Cultural Heritage iti June 25, 2018, amang bigbig iti na isang sangayan a panagkumitna iti panangtaginayon iti sinigsiglo at tradisyon ti Kalinga handtap tatuwing. Tidangal ng Haraya Award ket karaman kadagiti kangatuan nga institusyonal a panakabigbig ti NCCA. Amang padayaw kadagiti si bibiyag a Pilipino a dagiti na isang sangayan agapuanan da ket dakkel tinang parang ay iti kultura, arte ken historical a panakapreserba ti Pilipinas. Iti panangipaay ti NCCA iti pamadayaw ken ni Wangod maiparangarang asaan laeng amay sa atatu artist no diket may sa a living vessel of indigenous knowledge gapo iti obra maestrana alimatak iti intero a lubong. May bilang ni Apo Wangod a master iti traditional a panagtatu. Mambabatok iti Butbut tribe sa Chebus Kalanting Layan, Kalinga. Nailawlawag nga iti Kalinga, ti panagtatu idi pay nagkauna a panawon ket saan laeng nga arte iti bagi, ngem nauneg ti kaipapanan na kadagiti manakigubat, nabaknang nga individual, opisyal ti ili, ken dagiti mararaem nga individual iti kagimungan. Naaywanan detoy iti unos ti adu a dekada. Agingga ari musing ni Apo Wangod iti tradisyonal a panagtatu dagiti umili iti Kalinga. Napansin ti kinalaing na iti panagbatok. Babaen kadagiti bisita ang nagturong iti lugar da. Agingga ang napansin mo ti gobyerno ti Pilipinas tinasao ang nainsigudan ng estilo ti panagtatu. Babaen ti panangusar laeng iti charcoal suit ang nalaukan iti danom, citrus thorn, ken maysa a bamboo stick. Si mamatalek nga inus-usar ni Wangod ti kadaanan a teknik iti batok, iti nasurok 8 a dekada. Ti panakabigbig na katadaan met iti historical a kaypapanan. Ti dangal ng Haraya Award para iti Intangible Cultural Heritage, anang ipangganetget iti dumakdakkel a nailian a panakabigbig daytoy iti nainsigudan a tradisyon a nabayagen a napreserba babaen iti panagsanay ti komunidad. Iti panaglabas dagiti panawon, rinnibo a Pilipino ken ganganaet a bisita tinagdalyasat iti nasulinek a purok iti kabambantayan ti Buskalan tapno agpatato iti iconic tattoo ni Apo Wangod. Ngem ammuyo kadi nga dapay dagiti sumagmamano nga ikalinga at tradisyonal a mambabatok idjay Buskalan Kalinga ada pagadala na nangadaptar iti tradisyonal tattooing a paset ti kurikulum da. Dagiti manursuro nagadal kadagiti traditional tattoo artist a nabatbati iti ili, apakairamanan ni Apo Wangod. Iti agdama a panawon, nasken a maaywanan ti nasao a tradisyon. Nasken met nga agragot ti NCCA amang duktal kadagiti nainsigudan a mambabatok iti Kalinga. Ken nasken met nga italo daytoy ti National Commission on Indigenous Peoples Cordillera. Iti met probinsya ti Benguet, ti tradisyonal a panagtatu ket naindaklan ken sagrado nga aramid a para laeng kadagiti maingal a manakigubat idi ununa a panawon. Kanayon alaglagipon, pasamak idi adal ita pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.